Шалти ӗҫсен министерстви ҫумӗнчи общество канашӗ йӗрке хуравӗнче тӑрӑшакансене професси уявӗпе хӑйне евӗрлӗ саламлама шутланӑ. Службӑра тӑракан полицейскисене вӗри чейпе тата кукӑльпе сӑйларӗҫ. Чи малтанах общество канашӗн ӗҫченӗсем Иван Бойко тата Этнер Егоров шалти ӗҫсен пайӗн дежурнӑй пайне кӗчӗҫ. Полици подполковникӗ Евгений Воронцов палӑртнӑ тӑрӑх, талӑкӗпех службӑра тӑракан дежурнӑйсен ытларах япӑх информаципе ӗҫлеме тивет. Вӗсене кӑштах тимлӗх уйӑрни те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ӑшӑ кукӑльпе тата чейпе хӑналани ӗҫ кунне ырӑ кӑмӑл-туйӑмпа пуҫлама пулӑшрӗ. Республика тӳремӗнче ӗҫлекен инспекторсем общество канашне курсан тӗлӗнчӗҫ. Полицейскисем шӑп та лӑп ҫул-йӗр правилине пӑсакан водитель тӗлӗшпе протокол ҫырма пуҫлани пирки те манса кайрӗҫ. Тутлӑ кукӑль ҫул ҫинче тимлӗ ҫӳремен водителе те лекрӗ. Ырӑ пуҫарӑва йӗркелекенсем Хӗрлӗ тӳремри полици пунктне те ҫитсе курчӗҫ. Йӗрке хуралӗн патруль служби каланӑ тӑрӑх, кӑнтӑрла кӳлемӗшре лӑпкӑ. Каҫхине вара обществӑлла йӗркелӗхе пӑсакан ҫынсен шучӗ чылай. Кукӑльпе хӑналанӑшӑн Беги овчарка та савӑннӑ. Кинолог каланӑ тӑрӑх, йытӑ рационне кунашкал апатсем кӗмеҫҫӗ. Профессилле уявра вара тӑватӑ ураллӑ туса кӑштах савӑнтарсан та юрать.